Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, bersyukur kepada Allah. Berselawat kepada Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Semuanya. Habibillah. Bapak Bupati yang kito muliakan. Saking dekatnyo masyarakat dengan bupatinyo, sampai-sampai nyo ndak maizinkan mambuek foto bupati siko. Selamat datang kepada Bapak Bupati Tanah Datar, sahabat ambo, kakak ambo lamo, kangen bertemu dengan ambo, ambo yang manuruiknyo kamari. Ndak buliah fotonyo dipasang. Kenapa? Sia urang ndak kenal jo Pak Eka. Alhamdulillahirabbil. Lai sanang ati Bupati tibo. Lai. Selanjutnya, Bapak Camat yang mewakili, Bapak Kapolsek yang mewakili, Bapak, kau ndak mewakili kau dah. Kau asli. Iyo, Kak? Wakil je. Alhamdulillah. Ndak perlu ambo sabuikan identitas dan namanya, karena anda sungguh anda kenal bersama. Selanjutnya, Bapak yang khusus dan istimewa bagi kita. Tidak asing lagi untuk BKMT 10 Koto Tanah Datar, yaitunyo kakanda, bapaknda, ayahanda, mamaknda, yaitunyo Ketua BKMT 10 Koto Tanah Datar. Lai tahu dek awak namonyo? Ndak tantu dek awak namonyo? Sia ko yo lah. Si Man sia. Marah namo. Manga si Man namo. Lalu sanak awak lah namo lah. Sia Bunda. Pak Kandis. Ah, urang padusi ko, Pak Bupati, itulah kalabihannyo. Inyo mangecek cadiak, tapi basamo-samo ndak tantu dek awak ujuang pangka lai. Cubo ibu surang main batanyo, sia namo Pak Ketua BKMT awak? Surang, jan basamo-samo. Surang jo, Bunda. Tu ndak namonyo tu. Insinyur Datuak Saidi tu disabuik dek Pak Eka tu, tahu ambo tu nyo tu. Ah, thank you. Syukron, jazakumullah khair. Ah, itu namonyo, Tuanku. Ambo bukan ndak tahu namonyo, ambo ingin awak jan sampai buluih, Pak. Luambek, kalau bahaso urang Pariaman, jan buluih luambek. Awak bangga dengan BKMT, awak semangat, awak disupport, dihadiri bupati, dihadiri Pak Camat, dihadiri Dandim, dihadiri ini, dihadiri itu. Tapi sayang sedikit, sia ketua BKMT, antah sia lah namonyo. Baa dunsanak, lai bangga awak dapek ketua yang jenius model tu? Lai bangga awak dapek ketua yang salamangat ampek limo tu? Allahu Akbar. Induak dunsanak, nan di lua jo nan di dalam, mamak-mamak jo pusako, urang sumando basarato di dalamnyo, khusus adiak-adiak ambo pemuda dan pemudi. Anda ambo khususkan, karano ambo liek, Pak. Kalau iko romannyo urang Tanah Datar, ambo raso ndak ka lamo lai, Pak. Ko kan diadoan kakak ambo, Bapak Eka. Tadinyo tibo Pak Eka, ndak Bapak Bupati, maksudnyo Pak Eka. Maaf, Pak, ambo ndak basabuik Pak Bupati, Pak Eka be. Ndak baa doh, Tuan Ustaz, katonyo. Itu memang namo ambo, katonyo. Mai takana dinyo namonyo. Ado kawan ambo, Pak, jadi bupati, dak takana namonyo. Kan Ando we ado, Pak, diimbau urang bangih. Nyo lah jadi bupati, diimbau urang namo jo bangih. Jadi paja ko sakik sabananyo. Saya Muhammad Arif, Pak Bupati Tanah Datar mangatokan, yaitunyo ustad yang viral. Suhad Tribun mangatokan, TBS yang kami banggakan. Wali Kota Jenius mangatakan begini-begini. Pak Mahyeldi mangatakan, waktu kami di Malaysia, Bapak Ibu, ini, ini, ini. Tapi ambo masih ingek, namo ambo Muhammad. Ndak ba-ustad ge, ambo ndak ado apo-apo, eh. Rif, lah tu. Memang tadi kau, eh. Di aman je, Pak. Bah, lambek tibo. Mako ka lambek oto puso tu sampai kini lo ado jalan keluar dek kami pemerintah dek, Pak. Jan ka situ jo disuruah nyo lalu. Buek jalan puso se ciek model di Malaysia tu nah. Tapi lo ndak ado jalan keluar lagi, bukan kami ndak amuah buek, kata pemerintah. Bukan kami ndak mau, kalau kami pengen, kemacetan tidak ada, kecelakaan tidak ada, masalah tidak ada, korban tidak ada. Itu yang diinginkan pemerintah. Tetapi fakta dan kenyataan, Allah belum beri rezeki kita seperti orang sana. Sabananyo, Pak, rajaki awak banyak pun itu, tapi awak kadang-kadang samo pajak ketek. Pajak kecil. Indonesia terkenal kaya. Tanyo Pak Bupati wak. Padang Panjang a nan ndak ado, Tanah Datar a yang ndak ado. Sabuik meh lah, kalau baso Pasaman, sabuik meh lah. Baso Basuang, sabuik meh lah. Baso Padang, sabuik se lah. Tadi jam 8 pagi ambo cara di Pasaman Barat. Sahinggo tu, Bapak Ibu, baru lai, tahun 2022 bulan 7 ah, dibandiang dengan oto Pak Aditya Warman, calon bupati rival daripado Kakanda Eka kemaren. Oto 2014 nyo, Pak, tapi rancak lo otonyo pado ambo. Ambo 2022, Pak Eka, baru pado oto Pak Eka. Oto dinas Pak Eka ndak bulan 7 ah bali doh. Ndak 2020, tanyo lah nyo. BA1. Ujuangnyo kalau Tanah Datar ko apo? E, BA1E. Tah oto tadi tu, tah Fortuner, tah Blazer, tah Lancer, tak tahu apa. Pokoknyo oto BA ndak perlu nyo merek tu, ndak perlu ni, Pak. Tahunnyo ndak tahun 2022 lah, Pak. Ndak bulan 7 lagi lah, Pak. Tapi alhamdulillah, berkah kebersamaan umat, berkat kesatuan majlis, berkat doa induk sanak, berkat ulama, berkat pemerintah, seorang santri bisa punyo mobil mewah. Alhamdulillah ya Rabbil. Takbir. Itulah akibatnyo kalau generasi mudo ndak ka surau, sebagaimano disabuik dek Pak Eka tadi. Pak Eka tadi. Pak Eka mangatokan. Lah, biar aja. Ambo kan lah magiah statement, jangan diulang. Pernah, Pak, urang mudo itu, Pak, kemarin langsuang mati, Pak. Iyo, sudah sobok ngecek lamo kecek, jan, ambo bateh, jangan ulang. Diulang, mati, Pak. Iyo, Pak, ndak ambo manggayuang tu, Pak. Ambo ibo beko mati. Kalau ambo ambek tadi, tu pasti mati tu, Pak. Kok ndak picayo samo kito caliakan beko, Pak, ya? Ha, ko Pak Eka saksi, Pak. Kalau ndak mati, jangan panggil saya Muhammad Arif. Lai picayo? Tu cameh awak. Ado awak nan ndak ka mati? Ha, lai picayo maso awak mati? Kullu nafsin zaikatul. Lai picayo? Bangih juo ka ambo lai? Ka mandebat-debat juo lai? Sakik bana ati awak jadi ambo? Alhamdulillahirabbil. Istimewa Tanah Datar ko nah. Sadingin ko dari siko Muhammad Arif bisa bapaluah. Ha, jan mamain, Pak Eka. Ko lah kalua paluah ko, Pak. Maaf dunsanak, sedikit ambo sangat terharu mandangakan sambutan Pak Bupati tentang generasi muda. Bao sudah ko anak kamanakan wak leh. Awak bermajlis taklim, beribadah, berilmu, bersiapkan diri hidup untuk mati, dunia untuk akhirat. Kamanakan awak, adiak-adiak awak, generasi muda awak, karajo manga kini ko dunsanak? Manga? Latihan karate? Ndak, Pak. Mangaluan paluah malam ko. Oh, HP. Oh, tu tahu lo. Ikolah, lah panjang mujuang muluik pemuka adat, pemuka syarak, apolagi pemuka pemerintah mangatokan, awak diagiah oleh Allah kemajuan. Tapi kemajuan tu kok dibawa untuk kemunduran. Lah ba-HP lo, lah ba-internet pulo, lah cukuik sadonyo. Mangko ndak ka talaki ka masajik, padahal grup masjidnya ada. Grup generasi mudanya ada, grup BKMT-nya ada. Ambo ngaji di Taman Mini Indah, Pak, sajam ka mangaji je ambo kabanyo, Pak. Jam sekian nanti Muhammad Arif TBS di Taman Mini Indah, Koto Sedunia. Bludak, Pak, sajam ka acara. Tu tando urang mampagunokan media yang sebenarnya tu, Pak. Kok indak masuak berita yang bagus, diapuih langsung. Nampak dinyo Anies ka jadi presiden. Ha. Yo. Ni tantu dewa Anies. Kalau dibuek lah foto ambo siko tadi ya. Mungkin jauah hebat gagah pado Anies. Anies si lalenyo siko. Iya, Muhammad Arif di sini. Iya, Bupati, oh, lampo di jangguik. Nyo samo jo Rano Karno jo siko deh kan. Tapi dek nyo jangguik ikuik sunnah, ndak nampak lah. Ambo jangguik ikuik sunnah lo, Pak, cuma ambo jan sampai urang jadi anu tu, Pak, eh. Muhammad Arif tuangku ndak ikuik sunnah ambo, Pak. Tu itu. Tapi ambo sampaian, Pak, sunnah Nabi tu pandai-pandai awak yo. Bajangguik tu disuruah Nabi mamaliharo, marancaan, bukan mamanjangan. Kan manih sasuai jo umuanyo kan. Tapi cubo Bupati, umua Bupati kini ko 47, kalau ndak salah. Kalau ambo 43 abih, ambo 78, beliau 76, 74 tadi tu, Pak. Lahir 75. 75, 76. Mangapa tu tuo nah? 76 beliau lahir, 77 Abdul Somad lahir, 78 Muhammad Arif lahir.